O le whaafitai, whamanu ma whanetanga e mo ABP lo tātou ta pau le lang. I lona alofa ma lona anga le lei. Mwhai whai tātou wheloa I lunga o penga ta whai langi. Ia ne nei whai vāenga le aso. Tātou whaafitai le atua e i ana whamunianga. Ai maise foi lona mafutaina o tātou atunu. Ia I taimi uma o le soifua ma le olanga. Whaafitai le atua. Na le sere noa lona alofa. Ia. Se manu o tātou whano I le ala. Ai whaafitai I le atua. Wa maea fo ngā ruenga o le nei aso. O nisi fo I olo whaau pe ngā ruenga. Tātou te ave le mua mar whaasao I le atua. Ono mwhai fo ono tātou wheloa I wai sida mai o wawai atu. E le tātou nunga o lo manuia me oma. E whatalo whātu I le tātou ta māma tina mātutua. Ia o tātou mātua o ao sina. Ma loro soifua maua ma loro langi ma tafsi. Malu foi o le au whainga ruenga. Ia o lo whaafale le malu so se vaenga o le nei laulanga. Ia ma tau te whaatalo whātu ma le nganga fia. Amata dia fori tau tua TV Samoa I Saineku. Mo oelo o atunu pele. O whea lava se vaenga o le nei ke lope o lo e maua mai eili tātou pokalami. E fifia lava e whaafiloai. E masani lava na tatala tātou pokalami e se pese fia taina. E asi se I mauta ngase. O e lo maua I mafteanga o le tino. Le ngata I lea ia o lawa ma mauta. O lo o whata o toli ai. Ia saili malosi I le atua. O ia lava o le whamai sili. Nā te toi whafo I le malosi. A tātou I eilu vaenga lea ia e momoli atolo whaanga o le TV Samoa. Ia I le sunga fo ia Pepeli. Ia. Ua o tomasani fo I le sunga ia Pepeli o lunga o le YouTube. Ia po le Facebook. E whaafiafia emosiona whaltua. Iaso uma. Ta ina pese whaafiafia I oe. Ia o whenga iei mga ruenga. Ia ele toe tau whaalau loa le tamari. La ua whenga ruenga emosiona whaltua ia san masina. Ia iaso taitasi betai ia ua maua I ngase o le tino. O lo whaatautolia le wharemai. Ia I uta I le taimine nei. Ia mole atolo whaanga lo tātou TV Samoa. Ia I lau sunga pepe ia te o leuso. Ia anga le leipea le atua ma te whafoi marosi ia te oe. Whenga iei mo tiute. Ia whapea foi le fionga le te akono. Po le fionga ia lau pepe. Ia pale. O lo whaatautolia foi mauta ngase. O saili malosi. Ia ona o tūlanga foi o ngase o le tino. Ia whamanuia le atua I lau fionga I le te akono. Maua lo malosi. Fwai le malosi. Talo I le atua. Vea foi ia ao malima o tamaitai fo mai e whai mawai la au. E awala mai eile. Ngalo le atua. Toi wha malosi ma. Toi moli le. Soifua ma le ola. Ia ua lava tiute ua bala au inai. Moli atolo whaanga le tātou TV Samoa I lau fionga leo pepe. Ia ma talo. Ia e maise foi o nei ainga. Maua wha maa whananga. Ia o whenga iei ma ngase o le tino. Pese le fiataina. Ia mo to ma lava. Ai maua le manoa tātou te whasoa ima le tamaitai ia langi ki soma. Wa pea foi le pitalenga ia taitu unga. Stasi foi o tamari. Ua lau iloa I tono sene ko nei. Ia le ana ia foi taleni. O le sa vea ma whai aonga le taimi o sola. Petai o lea ua whawhengai. Ia e sosoani alo ma whanau. I so o sa taleni. Ia mo le manoa whasoa foi ma le pitalenga ia taitu unga. Ia ai tariu mai ona wha awaulo tātou pokalame. Ai mole atolo whaanga le tātou TV Samoa ia te to malava. Pese le mo to. Usila whafong. Stay tuned. We'll be back after this. Don't go away. Let's go. Yo, make a look
E mole tu whaftai le ulang o le tātou pokalame. Te whau mafuta marinea fiafi. Ma lo whaftai le tualalo whaftai fo ia o to ko mengi e whengai ma le tātou pokalame nei. Patalo pātu le pertua ia Josephine Leota, ma lor soifua, i Samaeli Salevi, patalo pātu uso, ia Toa Brown, ia soifua manuia uso, ia Toa Brown, Wellington, New Zealand, patalo pātu, ole whaletua ia Marietta, patalo pātu tina, ia, mai se foi le pertua ia Jolene Nipong from New Zealand, Lata, New Zealand, ma lor soifua, o Charlie Stefflin, patalo fatu, TV Samoa, o le patua alosina ati, ma lor soifua whaftai ma futamai, o le uso ia Sefo Nicolau, Manurewa, Auckland, New Zealand. Ia, patalo fatu. O storyteller. Ia, patalo fatu TV Samoa. Leticia, ma lor soifua, o le patua ia Joyce Asiu, patalo fatu TV Samoa, whaftai ma futamai. Neta, whaftai ma futamai. Tinaya Senati Tuua, ia, from Christchurch, New Zealand, ma lo lavan ma futamai, whaftai fu mo le lango. O le paletua, ia swinga atoe, ia tinaya swinga atoe, ma Spokane, Washington. Patalo fatu ta TV Samoa, ia teor paletua, ma lo le, whaftai fu tualalo. Ia o le na ia Farfitu Vanderhoof. Farfitu Vanderhoof. Ja, ma lor soifua, pertua ia ana maunga,
Patalo Fatu TV Samoa. Le uso ia Alexander, tuala sea, ia o Taura Nisila, ma lor so ifua pa fai mafuta mai. Ma lor on sa. Se sila ma Samoa de video le, pa mo mole la. Ya se sila mai be por la so final. Ya, Maria for the video. Let's watch this video. Lea ua mafuta mai lea fionga i taitai sili tatou pokalame le Grand Chief o Papua New Guinea le sisunga i le apostolo fo mai o le tulafono fo mai o le polkiki au fo mai fo i o le tamau ainga taitai le vaenga whaafai pui pui ai a taua tangata Samoa lau sisunga tula e pa awelua fatia lofa rupe soli ai lolo fia ngaru malemana na ioti ai ono Dr. Sailele Maria Lenga oi malo lama li soifua manuia O le asa whaafonga. Wa sifia kau whaavalea a. Ko sila kui fofonga o le fionga tete sidi. Ko are fiesia i le a. E aka akasko inga fa pesko inga sem kwa kelengi mau ngofa i ngoi kaika. A me whai ko ela he whai ale pasi silanga le me ka ia ala io alonga kolua. Ya le uso ya le sunga ya sai a ko le fo. Ia Yoe, ia, yoe. Olmo kwa kau whaavalea so le video so le maalie la le video. Ia. Ole e whaari mai ai. Ole ngau o le ngari. There's something behind that. Le ikua le mea ngai alo whai. E ke roa kwa, e ke sila kwa i le fifio kula e pare. Ke lo ngi mau ngoa whai ngoai. Wow. Yeah. Wa kikia swafa o le kuari i swafa. Ngi mau ka ngaka e whai. Mele kau whaavalea. Kau whaavalea sko inga. Ola side vae ngolo o. A kiri e sko inga. Mwa whai pokalamen ke angi e. Leave him alone, man. Wa makua sko inga. Angi e whangi kau whaavalea whapea. Professor. E whaavalea e. Ia, ere ko e sakala. Ere e ke loa kwa e whonga kula e pale fifio. Ke lo ngi mau mea wa. Wha ingoa ia. Ore mka upu fo ilea ele. Sire me wa kiri whapea ko inga. Ka karongo fo ilea langa e. Ore mere ko inga. Ia ua le saulalo. A wa pia wa kiri. Maka ile kai mea le kako whenga palo. Ka ole nga whakuala pokalame. As long as e ko e kula e pai kongon. E le kai a pile mura kong. A me se whenga malo. E le kai wai. Ko inga ka ngakara ia whapea. O le whase es ko inga. Whapale inga sko inga. Ia. O le whaia ko le manga ko le pare menge. E ele me fi pasa. Ele me fi pasa. O le mea e fi pasa. Kua ko lunga ko inga. E le wha ngoi whonga le. Mau kape mo sa vangoa. A manga orko inga kuku pasingolonga lima. O por que kire a kurepa? Nga kalonga le 40 years ago. O ke mingi sa ngolo kulepa wa makanga ka esen ka upurema. E sa ngolo kulepa bo lo umai ka meki mele la oye. In nowadays, ele ko ya nga por kikinga. Wa sweet kaimi. Kan fire ko inga mi milo se maka up. Ia me se fora por que kile o por que kile lo milion. Nga wa kulepa ma va nga avela kom ka fa ma kai fongo. Ahora si le va nga ki ke kile ye va nga le. Ke kile ye. Ai eu le ko se avangoa pe on sa ngor sui parmia. Ku wak se avangoa ya la ko. Se ronen malo. Wa muso ko inga mga arko inga o ya la parpe ya o ya la parmia. Onga finga la ka nga kai la ngolo inga sko inga. O fi malo lo sko inga afen. Finga inga. Ole
Ma o foi lunga le api foringa. Samuanga le sunga ya purok. Ile su le lunga rile. Le o kausa o ya siaka o yele su. Ala ua play me le ngole o puroku foi mai. O me o male fa so par mia. Ona mkware ma fa fa ua le ka. Kware ma fa fa ua. Wa asum le ngo puroku o le fa so par mia. Ala ka kalanga le fa mai. Kwa ma ki ngoa ya ia. Kwa ma ki ngoa ya ia. O le asum puroku kwa ma ki ngoa ya ia. O par mia le kasi le su ko ngave. Kasi le su. Mo le alengi ka o porpokalame. O ka kala me le o so mam la me kero ilo. Ale wa asum me fa pe. Le wa kua ia par mia o le kua me ia. Sorry. La wa fionga le li par mia. La uli le mali ko kasi le ka ko nga ba ko loka. Ko nga ba ko loka. Kere fa yo kala fa kup. Fa pe fa kai kala ku lai mai malo. Yo wo uma ye me. Asolo mo ya ko fa so ko inga mai ni ma me fa im. Ya nga ngo fa pe nga fundraiser. O le aso ngo te sema. Mai ka mai le malu ka ko ngu ya la longo le fast. La aso ngo te sema. O la fa fundraiser le ka ko vaenga. Ale au le fast i LA. North California. O le ku akulu ka ko flyers le lu. Ia e se lau ka la ka. Ia ka ki fi le fi ka fo ia o le selengi fo nga ku sila fi o selengi ave pisa mo. E fe so ngai ka ko vai no pa fai. Ke lo ngi ma me ku pu mai. Ia ngolo ingal tato fa mo moe. Fi ngol te fono ia ka puala. Ia o ia le o lo te fono fe ma. Fonga fo o tato o le pokalame le fiaf. Ia mo le sila fi le tato o tunu. O information nga wa bakulung. A fai te fi a wai le fiaf. Ia lango tato fa mo moe. Ia ka kala e foi fianga o Christmas. O la songo te sema. Le fa ka mo fa mo moe. Nga woku akul flyers lunga. Ia o me lango tato fa mo moe le malu tato tunu. A me sa ka ko ia North California. Ia o me support ka ko fa mo moe. Ia fiafile la so. Ia ma ngai hol tina ma. Ia me o ma foi ka un fa na fiaf. Ngai la kulunga ka ko flyers fa so ka ia. Ngai tapa au. Ile toltasi o Ivalu o kasi yongo for more information contact tapa au 310-920-1664. Yeah, as well as tamaita ia naite maitai lua o lua tolu fa o tasi tolu o lima o lua 562-234-0130. Fa so tai tamaita ia naite my time for more information. O mai, kalok madanganga fa lolo le malutato, lango tato fa moi, ia ila sono te sema, po le fono le ia le sunga po ia fa vai lili po le talenga ia tapuala, vai angen sofa. O ia le fe ngai fa moi le tato bang o le neis in North California, o le au lango le fast. Pauleo le ia so tai mata ia langi pe umale so commercial ia na tato tan fasola mata ia langi me tupu Samoa. Stay tuned. Don't go away. Don't touch that remote. We'll be right back after this. Is cooking. O lea ua mafuta mai le tato malo masani, he le tau whailo fo le tau sala le. Ia, ele mata ia langi kirsoma, ia wafo e se whapoponga. Ia wala whafonga Samoa. Patalo whatu langi mananganga fifia le ne ia so ta whilo ai.
Malo soi fo manuia. Ia tata ua haifi maloa. So fo manuia foi lo sunga ia pala o fiong fai atu lai pa. Tūlanga fo ia. Ma o nei. Manuia me umai ngai Samoa. Atalo fatu fo ia man mamalu o tato pa anga masani. Fai ona maua maila tato por kalame. Ile nei oh, uli mata ngau fie pa uli mai lava ia le mata ngau fie le sulu lai stem. Ya malo whaftai mana ngau sa we male. Tūlanga o tau whaftai. Langi tā mata mai whamsinonga whamurmure. Ora sila fia le tato au whaalongolongo pula au whaafonga fo ile nei tūla. O lo whanga solo pia nisi o whaamasinonga fo i o whainga pālota. O te minei, wa mai e whaamasinonga le tū malo sa patatasi, malo o patalia i le whaipunga. Wa mai e fo i le whaamasinonga le tū malo pale alili no meratasi. I o lo whaataki fo i a le whaamasinonga o lo o alu te minei. O le whaamasinonga le tū malo whaasale le anga lua. O le na malo mai ai ia la fionga ia ba ai lua centenary sa mau. Ia a lea ua lui e le sa la tau ba o le sa tau a beina le tofi o le tu malo. Ia la fionga fo ia maangele se kati fia ui. Pai maali o mata upu nei. Na o mai fo ele ave tu o mata upu peitai. O le mau e whamasinonga. E le mātu ia nisi o tua inga. Paasanga ia ele ngata paasanga ia ele fai pule ia o le fo sa tu mai me tofi ma le mafu anga la le na le wa pai le fai unga fa masilonga e fa au ia fa masilonga ele ave nei tu le la na amata ile vai a so fa roile ana na fi le o fa au mai terminei o le simata o polo o talia o le aso ta ia o le ato ile fitu aso na tu iai e o ai fai fa sala longa pe ave o ile malato fa moe e ave tuole mata upu ele ngata la fa sala longa ai o toi foi atu fa masilonga ma batu ni mau tu po ma fuanga ua lai ona mana nao e toi fa aui tua i a talo sanga po o tangi po tua inga fa sanga i la uolo a fia mata upu nei o mata upu nei ia o lo a fia ai a le o lo a vea foi masui pane lia o le minsta o le matanga penga o ngati penga te tele yo ngale ya to e lupe po mul o muli no ku o le semo o yo lo ave nei ma sui pa ni te mine ia male sa la tau ba yo la fionga ya to i loma lans la meko a tau mai e se lauma le lua ia tu a inga a to e lupe pa sanga ya tu i loma ai se fast furma le lima na morimau ma pena foi lá na ile tua atu i loma fai foi to atele o tanga o mo tua ina fa sanga ya ia no mai le vai aso no tua mai pe ia metas tau sanga da ave tua mata o ia pe tai le foi mai tau le fa maslonga e onga foi tua inga o le lana ia le polo inga le na tu ia o le le au mai ta pena mai ni mau le ina ia fa maria ina il fa maslonga le mafu anga o le ato e ave tua mata upu nei o tai aula le solulu e umba le fitu aso le na tupa mai e o ta pena mai ele vaenga lea e mau e fai fasa laua e o tai aula le tari e po le ase fai unga fa maslonga ma o tai a foi o lai loai ia pe ave tua mata upu e fa au au loa o mai lo ilo le fa maslonga ia tulanga nei ia mata uia foi o le vaenga lo tomo fai e po ia ia a fai a fa maungia o mene e lua pasanga i le sui pale nia ma le po isa na tau ba a maungia loa i olo no vinga sepulu lima tau sanga o le ano kono koila u e le toi o se whainga pālota a tonu o le tūlanga tasile o se tūlanga o sila sila po i eila ua ua mafuena e se tofa e have tuan mata upu ia petai ia e se ala tāpenanga e se le sila sila le whamasinonga i o tai au lea o le ai loa ai po o ngā whea ai po le a foi se fai unga le whamasinonga i le tūlanga. Malo whaftai langi, whaftai o leo whafonga la tunu. Whawhele, whalongo leo whawesi vesi le, nono i alo le, whatawale vale pale mia le, le mata upu. I, O se o me o ata ele na mata po mai o me te mine tu dai pa malo sila fia. O fia tuli e ale ofiso so por ba ale mitanga le mo pale mia. Ia au mai se fa ma ding dong, au mai se fa ma talanga.
Pole atono le mele tupu I ona o le ata le na au mai. E tu lo foi. Ia o sau fai ala fionga le pale mia ile no foa fa atava le vale il pole vietia. Ile taimi sa felo a e male minista o vama lo New Zealand. Ia la fionga ia ele ia Little Mayava, Winston Peters. Pei tai wa toa sau la toa le pole ile se taimi. Wale e se no foa fa atava le vale. A pe wa poe mai le pito e tua. Ia o lo sau fai le leila fionga le pale mia i se no foa. O le ana peina o su enga ni so tu sitala yana fai le mau ai mama saba mi ai e peina ma lale ngare punga manipulate se si ale atra ina ia ave esele no pota avale vale a te au mai se si au se fo ile le faple tu langa fo ile soi fu malolo ina ole ole fiona ile pale mia o tu langa na le wa be besti e fa yo se le be besti ni tu langa na ia nga ia tu loi o ile felo inga foi le male vai so popole press secretary ia saule tali and no comments wale fia tali mai la to ale me sa tau tuli e ta tau na fa manino mai la to ona wo tele fai ti onga fa sanga la fia mai pale mia ile tu langa le wo dia mai e na manino e ole fa matalanga ile fia ole sui pale mia le me nei le mato felo inga le vai ua ne vai aso na ia tau ai ia ele mawhai ona whalua ai ala whionga le whale mia. Mai le mawhai fo ona tūlo na vai, ona o le tūlanga o le vai le sa whai ele tamatonga. A whai la o whialua ai fo whaonga asengi no fua whaata avale vale. E se alu ai. Ia a tonge o matu a olo me whai whomutanga ona sela i e se no fua se tūlanga patena. Peitai. Ele ai se mau tu au mai e wha mau dinga o wha matalanga ne. Ia leo Petite foi mais la fion ele pale mia. Ja le lave vi vestine no fort pat ave vale o fed ele na fion en New Zealand. Pastai langi. Wa ekele a mea o ngā kaunkarango i e kako. A karo. Sure ma lo se o se munda se. Fai se mea o ngā. Ia. Ai ale official o leo o le lei mea uma. E o le taimi nei o le foto a tolu vai aso. Tu la e mai na la fiona foi a le a tau a famasanga sal a Samuel wa famasanga. E tau a veina le tolu nga foi le o le komisina mo le taimi nei. O tu so le acting commissioner le taimi nei. O le asola le foto a mo e felo a inga na fiona. Ia ma le vasengo tu stale se o ka se angoa no a yo mata o pusa fa pena ona. Matou tala no ainda. Ole me ole se tasio nei mata o mana tua foi I le porkalame pole unga rile fai le porkalame foi le bi ingo. Ia. Ma oto inga. Ia ole wat mori nei Samoa. E vai a rua vai a Australia malanga me le. Ia ole la wata o fie nei male fama mauninga na mai a famasanga. Na po e vai mai lava le ali I leo le to alua malon to alua finga po I malava alele ele aso na alua to e to fo I New Zealand o inala le na luka mai ai ia ma mai luka I molianga pa pena foi la lona to alua o le maule na mai le aso e masanga o le tangi po le talo sanga po le complain e fai mai ele tangata o mau ia tunu mamao ia le la o mo tai tai ele la o sa fasilingia foi la ia le afionga ile ile komisina lango ile tūlanga mataulia foi ole por kalame le moto vi inga le foi na sawa I lunga I ole nisi o whamatalanga sui pai pule le ika pipi whasanga I ala uri ma ole foi lana festivingia nei pe whamaonia ua toe tatala I ale suenga ole tangi foi le ala fionga ala uri pai whasanga I atuila e pamale ala li pule I ole ala ele I maua se kopi ole natusi ana whamanino mai a whamasanga ele io o mai la ia te ia se tu se whaamaoni ai ua toi tatala le suenga nei ai saustengi. Ona whaamani no mai le tūlanga. Ai ole vai asu nei. Io le atula iai ele ngari ilea. I longo le whaamasinonga whai tūmalo. O isi mata upu na pena ona la ngā ili mātou whenua inga. Ia mātou dia fo ile bebe si ale whaingo test o I o drug test ta leo. Yes. Tama ona test uma leo I maena ia mo tūlanga whiola o wala au o whasaina. Manino la fionga a whamasanga. Ua mai e o testi o le vaenga le pito I lunga o le lato o wafune. Tanga luenga. O le tūlanga le wasila sila I aipe o tilo I whamasanga.
ele o ia se tu la fono e mo di ai se leo di terminei e o foi lá i policy se mo po funga fa vai ta tia matanga bena ele o manino mai a fa pe fa maoni lo o ele o male testo fa maoni o le ia symptoms o le fala au fa sa ina tono lotingo ona fa sala lore o e pe turi o ele ai mani na me o te tono o le policy man tu la fobo ma le tono la le o anga e na na tele a sanga lo fai ina ia a offering provisions polivaenga ia I te tono le la tu la fono ina ia fa ta oto le ga ini fa salanga fa ata atia o leo po kali o tomata malo if o mai test ai wa fa maulia o le tūlanga fo ia le wata atia o se tūlanga le lei fo le sila la na fionga o na wa tele fai tionga whapea e leo o di maluan malo o lo o a fia I tono mata o pune o le fai mau te mai tau ina wha masilonga tele o mata o pe mōria tuai nisi le tūlanga leo le o le aisa ia e watu mai o le whamasinonga e le lama mau ia me tutupu I tua ia whapeo ia nisi o leo a fia mata o pune ia me whapena o le vaenga le sila na vaenga le sila ia masanga ia ave le whamamafa Manu o le tula I me le temene tau ave ia le te inga mtanga wenga ia matua wha au pena ina a le imata mai ta I leo I le whai o suenga o se sila mamau koele la na fionga o se vaenga wa talia le to atele le atunu ina ua whaafonga mai fo I live ia na avatu e le tūlanga wanga ia le fionga ia kusanga e whaatino le tūlanga I te tono le matanga wenga Whaftai a tai eila I le mta upulea. Whawhea ia matanga ruenga tai tas o le atunu. E le se policy whapenga e drug test ia employees. O ele se tu la fono e le terminei. Paule tu la fono le anga e leo o le lato Crimes Ordinance Act. Le e tonu wanga fo e discipline e leo. Ai ele sauno anga a le na tu la I mea bema komisine le temi. Le lua mai aso talu a ele na alo I lua le lato campaign fo e leo le. Say no to drugs. Yes. Na ia sauno ai. E fona sauno ai ma la fionga le min stautu. Yo fo e la fionga ya mo ola ana o se etatau ona test o malava tangata painga venga ale malo. Yes. Malo whaftai langi. E se si met ki whaso ai, a war whafonga la tunu langi. Ia, makawi fa mata ole a nga ia tule toa sa moe las le weekend. Ia. Ia, wawava o sa moe I lenga solo nga ta avale maturanga pa pena o fe e solo I lewa mai ia ta alonga o matu ko malo ia sa ia ai wa ia la maturanga foi le wale mafofawa Yes. foi nunga da tele Yes. le la wa au mai le fa manino me la fionga ia afmasanga lua ia va ena ia na matu nei na ave ile approval ale tanga venga awa ele mafai na fa atino se solo ta avale o so se parade e au no ma fa tangana mai le file o tanga bengo leo pe tai le mele na tupu mai le roba ya staluai o ona ave ia le tanga na mole ya sto nai pe tai na o mai ai ta alonga la sa o pe ia o le se aso sal mele na tupu nei sa mo Sa ole le. ia ai fa pe nai tua le fala fa mamina mai a masanga o lai sene ave tua fa tanga nei ia na o luma la le main road beach road ale malo fa tanga e sa me fa pe so pe isi la no foanga o Samoa va nai le main road ia pia ia ma le main road I sale do loma e pau fo le va le fa matino mai le tula fono o mea nei o afonei o parade fa pe nei e le o fa pe mai o parade ta avale o lo anga e le tula fono mo savali fo e mo march o le parade na I mean ya le was suya sa mo le fa ngai no le parade ai fa tanga ia ta avale e o mai fo ele fa le solo fa pene ina o manu mo ina o ia le to sa mo I le final day o ma o le o se futasi le na fa tanga e o le anga fia fa ali se pona me fa pena ia pe o vale mele na tupula stane le follow famoni e to tolu la tona la le vea mai I solo nei na fai la sa
Tasile na la vea mai manua mai o fale asiu. Ina ua toe la vea I se tasi o taavale. To o lua na la vea ina ua pa ua se mai I se taavale mai I le Apia Park. O le mela na lefa. O le ese pe mi tapo se lai sene. E ave ia I la towe o ke ngai singa ia me papene. Ia le la whaila mato talonga muli muli la sona ile. Ma New Zealand. Ia aile o le ale le fola wa mata I tui e le matanga wena. Wai lava solia ia le polo inga le wa abatu tu sai ma ta avali la fe wai lunga ia o lawa sanga mai ele tu la fono a le wa ta o fere le wa fa sale to e faia o se solo ele va dove che ne le temi faia ia ta longa le toa ia ma le awa New Zealand O lo winga lo fam talanga langi e fa sale sa. I hope. Yeah. Patai. Ole solo. Fe ya o ko sa moso. Fe. I fai me fai fai me vale sa. Ma tau foi langi o le ka o file ava fa sa ya fa lo long fa ko se ava le sa. Ya o singa me ale fai parade ya le fai nga en pe nga sa ngo e ku le yen me nga ma fai fole inga pia le sa fa ka yo nga we se ia finanga lon malo e ka ofi ai faftai la balangi ma futa mai banga na ese si mea ai faftai le langolango mo tato to kala mil ne yaso ia tato to fe like for 11 yaso ia faftai tai la balangi soi pu me faftai ua paponga de paso mai le mai tai stala ya langi ke soma e mari foi meu tupu sa mo ai faftai o lewa estofa ile tamali po ile fionga ya masanga ro tau vele tanga ronga leo le vai tau le wa estofa tala le wa mata na drug test umaya le malu matamata malu le o malo yo se tala fifia na wa tele ye le foto fa fonga le parade le safai o le fon kule ye le isa wow. Porque a coisa boa é sanga é que pungi uma ia fale o loa me uma pe ole sa ka o que causa malu sa mo ala vai ole ngu e causa malu tala lei pe a o ia sa esse le malu sa foi se songa ferwa al me da pe fa kanga parade ma meio ka longa ia sa ka uang ka ofi me a queria sol vai a sol fe ka long ka malu pe le sa o lo nga ka ofi nga ai pio mafuanga lenka pungia fa lo loma nga ye fa malu la sa a fa la ka pungi fa lo lo a fa me ye fa pe ya ola ke le ala sko nga fa parade ka ko ngu ya a me se foi por aso fu a le soria sa ya pe le manguia le ala vai ke le fo yo ngai fa fe au lo ka sier ka ko ngu ya sa yo fe se me ola le ko nga me o lo isi de loku ai o isi o nga i ngore wala ia mala vive ai nga kula nga pe ile ma nga yese maka po le u ara nga fa kai nga ile pisa lo leo ngo le wa ese ko fa ia kula me paisa sa ka kul pesere ia kula me paisa sa fa nga ngora ko ni simbe ngi yaso me o le kaule fa moi yeah kula me face sa we'll be back after this stay tuned Yeah, man. Malo akula. Brother man. Mice. Better protection. Taste. What? Mali ese kuluku. What? Sawai mangungutu. Nga ole luwe ngeyulu.
ngā pulu Maloki nge makama O amai e o langa Se ikulu kufua Ingai au kausanga Isikulu kuwa maua Alo ingai ngakala Se ua mangu me amu O le whai ngau laulu Kae kuluku Le angi kope mamulu Mali ese kuluku Sawai mangumutu Na ole lue ngeiulu Wasau kia ngapulu Mali ese kuluku Wasau kia ngapulu Eyai kuluku aunga Esu eba moa So sefa ala de lambe Usa aba masemane O kuluku ele aka E alu mokulamba Se fai maku ika ofi Se pampai ma omi omi Mali ese kuluku Sawai mangumutu Ole lue ngeiulu Wasau kia ngapulu Mali ese kuluku Sawai mangumutu Ole lue ngeiulu Wasau kia ngapulu Mali ese kuluku Sawai mangumutu Ole lue ngeiulu Wasau kia ngapulu Mali ese kuluku O te whiwhia lava e whaailoa atu no malo tātou atunu. O lea fua ma futa mai lo tātou malo whaaloa ngia fua le nei yaso. Sui fua ilau si te sila. Ia i lo tātou pokalame, tau longolongo. Ia wa lau whaafonga Samoa. Ua mama futa ai ma le talenga ia taituunga Samoa, Korea. Ia o ia o le tasi fua ta maa ua lewa o nangalue San Diego. Ia i mea tau tupulanga. O te tama foi ua sa avea mawhai aonga ia i tulanga lua high school le taimi ua sola o lea ua retire ma ua telefoilana sosoani i le mamalo le atunu i tono sene i konei. In fact, Mr. Correa is a retired teacher from high school, from elementary to junior high to high school. And he's been working in San Diego for a long time. In fact, forever. He was born and raised here in San Diego, so he is Mr. San Diego. He's also the first president of the Samoan community here in San Diego. So he's been working with the community for 40 years plus. Yeah, and it is good. It's my honor to have him here on our program this evening. If you love if I love lo atu le talenga ya taituunga, tasi ko tama ua lewa na tautua, ia wala wala mo whanau. O lo whawau pere tautua. I na yarum whanau le teminei o ia lo abea po i tasi o member o le TSA for the Samoan Association here in San Diego. E batu le nganga fia mpa pelo yatu I lau talenga taituunga, ma lo le soi fumanuia, ma lo le tawatai fu le ne yaso. Whaftai lau sunga kulepa, whatonu le polokalame ngi, ia fiafi, ia,
O ne aso fia wala so fo mai ele no fo malanga le tato mitai CBS. CBS. Ai o te fatalo fatu. Ile fonga ma malu la tunu saniko. Ya mai se nu ma mau. Ya malo so ifua. Malo langi mama. Malo lewa whafonga na tunu taitunga. Tātala me whasolo. Ola ofisili taitunga wa lea a be lava oe ma. In fact, o le sui presidente fu ilo tātou wha moe. Ia wa lemantanga lue. Ia mo tupulanga sa moe tunu seneko. Ai, o whai ase o pisi ona o nisi fo io tūlanga tofi pe ona iaile tātou e kāre siam tūlanga pena. So, I have been MIA for quite some time. So, pamon mole lava taitunga. Lale update ka ko o lea wala ka whai ufo ia whaua onga high school. Right. Yeah, lale update ka ko I Skorasipi mo ka maiki en ia matulanga fa pena so sonye yalo ma whanau pe o yengi si o yengi la to applications apply e mo Skorasipi ma tulanga fa pena pe mai high school ma nga whalalo taitunga. Ya se whamalamla kui I tato, ya, tangata leo mata mai. O sadi ko ko kele ka ko o ingei. O al mi keli, ya nese ko disi o ka miki leo o mai fafo, Ai, whai pēa ia inga kaikas, e whai ala ko luenga me whapenga, kako kupulanga. Ya, e pewa, wasui kulanga pewa kere ka meki wo aku I kodisi, ma kam fai foile ile ia kalonga la kapi ia mai si foi ia kalonga sa pom me whapenga ia e whai pēa me whapenga ia ko whaila inga male la ko tom whainga ai le e kere so sa eke ngai sa niko e so soangi foile I kako whaangau ia ile Pacific Islander Festival Association ia foi ia Taupou Cultural Arts. E foi vangale le fatasingo uso movement foi le vangale no foi pui ya mas se foi a association student association foi le que mo Pacific Islander mo le ima ko mo Morse High School le ngai ya o San Diego State University o UCSD o USD Mesa College San Diego City College ya Miracosta College ya kele mau kalapu so se ke was o kam fai so swagi kako akungu ya mesi foi kako TSA Samoa Association San Diego kele me wa kupu ai foi le pass foi le kolu pe faka usanga kako mafuka ya la ya mo annual ma ongoing events TSA le o le scholarship program e programa scholarship fai kausanga uma o le kausanga le kia na lima ia kaka nga mawala ko scholarship every year fai ai foi ma le programa le walk and talk foi le savali ma le tala no foi le dress ai me o buku poi mo mental health me fapenga nga fai foi le ka ko ma ia mangana sa mo senga foi le nga foi ka ko sanga le kia le masinga le kia kwa makale polo klama le lotu tameti se me ka o foi le inga le lima pewa ko kele fa nga ma me ki a me se afa sa foi le ele lo ka kala ma me fapenga o fia o kubu kele le proclama le masinga le kia o sa le ese po fora kaka ele kubu kele o le fale ngekemi o kako proclama le mo o le fainge o le masinga ngai le aso fulima November e fai le genealogy workshop me kam fai mo family trees me fa benga
Yeah, yo foi male step into wellness class December 13th me mawai exercise wa ka ko Samoa. Don't exercise ya male Pico Square fundraiser. Get foi fundraiser ma ko say ke late December 27th. Ya kele so swagi kele me foi le fale leia ka ko ku fale ka miki ka ko so swagi ele na kupe a me foi mo encouragement foi ma fasingo a wala foi so swagi la ko ke lo le mo le vanga ko fa le nga mo mai le class of 2026 la vanga le mo se kawak skemi pe mo mai lo sini po mo kali lo sini Ia, malofa aftai. Naua saunoa i kamikia ko fa. Fa whaingo fia ka karangang fa leo wala kalaka fa iu le football season na San Diego, I mean high school i Kongo Amerikangi. ni sa O kamikila ko fa o le fa pesa ka alo i le football. Ko sanga iu le la within a couple of months. I le ka sanga fau. So, o le pesili. O lo ke loelo i ang scholarship ngai ka miki. But yese poka lamme ka ko ve so soangi ai because ngo fa longo ele leia ka alo ka miki. Even the education ele lei. Yese poka lamme ka ko ke kunga so soangi ngai ka miki a se me alofa ia pois so soangi mo le no ngai high school the next level. yo O lisin kulang pa penga. Menang fa lo. ya o lako kako TSA o kako proclama scholarship pai ka sanga uma au leonga o le o isi so soangi po le o mo a onga foi o ai foi a bongo o isi mo proclama i lako foi le apply mo wai ya me se foi ka ko Samoa ke foi ka ko Mikeli mo veterans foi ya foi la bongo fa penga apply ai mo wai kere awa ngoa pawole susuenga o kamiki kaunga susue foi le mo wai kupe fa mama ila venga wai o kolisi o sole ko ka kari ha me singe ya medika ya o susue pa penga Bayang ya le kalenga kai ku ele nga kai polisi o mea umau kaunka. yo Kaunka mea. ka me uma me o kusi ya me ngofo ai ya o me ai ya me fa penga Alo fafta ese kau foi ngamo mia so soang ya ka ko San Diego. O pe yo le ka kalame tapal San Diego. Mo mia lava le so soang ya San Diego ia nga yalum fa na wo tatu tunu. O high school ia taitunga o foi sua o ma wo sua fa na tamiti. Mana nga fa lo. Ele le lo ai wa le ngo fanga le school district San Diego ya kere taka Samoa mo high school yo Morse o Madison o Lincoln o high school fa penga but o nge kemi foi lai foi ya high school fo o Cathedral Catholic mo private school foi ya foi lem fai ai o ai ma mo foi school shipping ya ma isi ya ma ngai ngisi ya high school ko le mo le ngo pe laka i Tijuana foi le wa ko kere foi ya wa kere mo base mo o Navy mo me fa penga laka le ya konunga o Imperial Beach mo me fa penga ya ele o mawala sua fa ka miki fa mole kai kunga ma high school nga fa mai. Re mawangai misalo se o le ko sanga fo ko foi su ema mo mai sua fa ka miki nga ngal ko fale o mawangai ke le lope mo se si lima pe ma refele pe mo se fu lima skosi pe so ngi ai ka ko so se ke ya ma isia ngoma ka ko so ngi foi ya o lok Yes. Mai mea foi la foi le so ngi la ko o anga gangi o mai me mo wa ya foi le so ngi la ko la ko fanga foi le
e kolis. Kai kunga ia mole sida fia se niko. Ai ko kila la sosuangi. Can I have those 4 names? Okay, se maka mo bole i le ngole o William Trollinger. O le linebacker foi le i ngai San Diego la i Montgomery High. Ya o nuna o Imperial Beach mo le Montgomery High. E le mo mai le pe alu se kolisi pe apa masalo e alu le ro ngai kemi. Ya o longolua o Isaiah Tokyo o linebacker foot. I had Oceanside High. Ya o momanga permit foi le ile University of Washington. Ina maloa vangala bueno laka uma ya mo permit ya o longkolu o bronze le tulinga se noa o le defensive end po le defensive line io e Cathedral Catholic High School o ma kamiki le San Jose State le tamada ya malongfa o Frank Funua Jr. o le defensive tackle i Mount Miguel High mo ngari Spring Valley listening ngai mo wai ya o manga kame ya Cal State ya vanga ko fanga o mo ngekemi ai mo fuisi ngoya ko fa dies kemi no mat Malo faftai ngai ma wa ko ngai ma wale ya ko risio ye ngai kamiki. Oh, ya vi ele pa wala le nga fede so kurka ko Samoan Association da ma wa singa se lengi so angi ngai kamiki wala ko au yo me ka wona ole me ka wona ai le nga faftai kai ku nga le ka mafuka ma moli mai so fa ngai kamiki. Ya war fa especially ka ko seneko fa mole pa so kai merka ko pokalambe ya itono ka ko TV Samoa ya por TSA the Samoan Association ya mo South Soswangi a walum fanga o kupe a nga kupe nga ya lum fanga ya mashaka ko sengi senteko nei mana nga fa lolo kai lo la kule pa mai foi le fa TV lo ape mo se sposi be mai sesi pa e ngo ma foi yes so ngi la ko fa mo wa laka i fai unga ko ya e ka so kai pe ala sunga kai kunga mole la krenga kai kunga ya wala vale fa mo ngai fa ngau mai foi se sidisi ya ngai ya sila fia seneko me se foi malo ka ko lo mole bango fa fonga me e so ngi fa ngau o me piko sili le on ka ko so ngi fa ngau pe ngo fa ya ku wo over male fast food tam sanga o manga lue male krenga kai kunga kongo seneko not only entertainment but education ya male kako anganu so senge yalum fanau along with the ko kelefo yo ngai swima usum ko fa fingi ngi o lo so sangi le pokalame ale nga fa ftai kai ko ngalo psili o la ka mai scholarship ya kako TSA lengi la le once the next one masalo fai i yungi o kausanga fo kau ya po la makanga you like me fa penga ai ke lo e makaia mo applications ka nga makai le kausanga fo ang what ai ma kam foi le o franka isi keme e fai lo aku kameki ele ko ang kameki foi le apply apply se mo se so o so me la ka ko kam fai le kausanga fo ya e kam fai ya push ka ko ya apply ma kam fai aos ka mai me so kele la ko kam fai nga malo fa ftai ia si ngor ka kai mi kai kunga si me fi sangu ai fi faso ai ia amole ka ko pokalami wa la vale ngai fa nga mo ngang fa lo nga o pa wan mel ka ko thimo o pa seneko sa wa oi ko le pa vole ma ka ko lueng kere ka usanga kere foi
Yes. le kupuai ia ke foi ese senga o iskaka le sosoangi mai te me whapenga, the good and the bad, poi le le whafkai le kua, ia. O mo le malosi ma kam whai poi le ia. Ia pushka ko ma kam whai ia, whai se le lengo ni a kungu. O lewa kako e ngei, ai ma lo foi ia foi isi mea kako kam whai ia o mea ia o TSA le kam whai e whasoa. Poi le se o angisi mea o le kako sosoangi ai. O i la mo fo fonga e tong ai foi se sosoangi kako mitkedi, kako veteran foi ia Absolutely. ai ngisi ainga le lava la ko fa so po kupe ka ai foi tong ai se proclama fa penga me fa penga o kele ale le fia ko fai engalui ai o le ko fai foi le fight out Yeah. Boa me kaunga sosoangi ai ma ia mole lenga ka ko ta ko me o mai le li ia o me ia ka foi sosoangi ka ko ainga ia me se foi ia whanau Ma lo whaftai. Whaftai lava tai tuunga mo lo taimi whamanoa mo le tātou pokalame. Mana tu e tau te whasoa pea. Ia wa lava le whafonga saneiko ne ia maua se sosoani o alum whanau. Whaftai foi le sunga le Pristine. Ia alai lima. Ia papari alai lima. Ia ono le whamapopoina fu le whamoemoe. Ia mes prefaltua ia Doreen alai lima. Ia mo le langolango ina o le whamoemoe. O le tausi a le whaua. Ia o le tātou te utupe foi le pionga ia amua. Ke itali oa. Ia manai whanau. Pio nei wa lasi ma. Lato uma. O lo involve te wila. Ia mese to tele. Pertua ia hana. Ia ono o le langolango ina o le whamoemoe ma le tāpenanga e whengai. Ia o so lava ia tāpenanga TSA. Ia le nganga whaftai. Ia ngā leile tu e loftalenga taitunga. Mawalo ma losi tātou te whasoa i pea. Ia, a waia nai whanau, a mese lava tāpenanga mo nai whanau, po ai pera tāleni mo ma losi ate, oia tau te wheloa i foi. Ia, i se poreva yaso tu atu. Ia wa lava le tātou pokalame, about San Diego. Ia, mananganga whaolao, la wha mabai mai alo tātou atunu. Ia, wha o matua tā pokalame, mananganga whaolalo. ia whaftai mo la noa ma whasoa ia talosia wa umosa wa wonga ma se mea le lei mo le tatu atunu ia fai wa se hupu ia pa mangalo mai ia ai faso i fo ia tu lepa ia tatu wheroa Ia, tātou wheloa, pasoi foi ia taitunga. Whaftai. Malo lava le on sai. A pai o whamanatu lo was whanau i o taimwhine ia whamanui e as whanau malo tātua tunu. A pai o whamanatu lo was whanau ni as. Ia, talo le tua e ave le whaftai leri. Wa uria mai poi ni tau sanga o lo soifua. Talo le tua whaftai. Ia, mantua ele o ni auro mani tupe. Ia, au le nganga whaftai le tua. Wa auria mai le te swita o sanga e whapopo i lo soifua mareola. Mato talo ia anga leile tua. Alofa le tua ma pawani sta o sanga stele o lo soifua. Ia, awa lava maftanga. Ua le mawani as whanau. A whai au whamanatulo was soifua. Ia, vi ia leri. Happy birthday to you all. Manatu a whai fo o whamanatulua maftanga. Happy anniversary to you. Ia, ile po le tasi. Po le fia sifuta o sanga o lua mafuta. Ia, whamanuia le tua. Po e penis tau sanga stelu le maftanga. Mafuta ai marfatua, po le tolua baianele. Ia, talo pe le tua e mawar malosi. Whawawan maftanga ia masio nai whanau. Manato le awananga na TV sa momo o ni aso. Tato whiloa e fwile vai aso fau. Ile alofa o le tua. Paftai mafuta mai le tato pokalame. Paftai fwile lango mai. Manuia lava toenga le vai aso. Malu lo tato atunu. Ia te o tau lau matutua. Ia e maise le lau tele lo tato atunu. Ia whapea fwile nai whanau. A pai ua e fwile se tala o le tau tamari.
Ia. Malu avi fari lo finangalo. Mole atu malu puenga. Te whawhoi maistala tu lepa. Pe a whai ua se. A tato pokalame na. Tato whiloa ili vai asfo. Ile alofo le tua wha soifua ielo watinu. Soifua.